ni Tuhata di bagasan luar ni Tuhata Yesus Kristus. Perhalalu pasahaton selamat hari Minggu, dohot selamat datang ma dihamu amang inang kakak keluarga muda. Nama dohoti di bagas ni joro ni Tuhata nang marhite live streaming tarlemobi dihamu naudope ma dohoti per minggu di gereja. Selamat datang ma dihita horas ma dihita saluhutna. Adorang sudah mulai parminggota jolo martang yang naho maju kita satokin. Amin. Tamulai ma parminggota marhide buku de nomor sada ayat sada di ayat tolu. Jong maham.
Mar hite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba marsinggang mahita tuadupan ni Jehovah, sitok pahita ay ibana do de batata, jalahita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata ama namin na di banwa gijang. Asi maroham di hami halak nagaleon. Di daho nagugudo musuh nami. Saya tahu do hami di bayan ala ni hagaleon nami. Di bahay ni hupang ido hami tuho. Saya pargugui jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Udro mamu. Mari dehita sian buku ede nomor 512 ayat sada dot ayat dulu. 2 dan 3. Tangiho kamu mapatik ni debata imasian konfesi bindu 12 ulaun dohot haporsiaun. Taporsiai jalat hati dakod do sian mulana adorang so madabu jolmai tu dosa. Dipabaki debata jolmai gawe pangula dohot pangaramoti. Ulaun ni jolmai marujahan di debata masai totong mangula. Marhitei mabaur pasu-pasu di debata tu jolma do tu nasa nati nopai barparbui do tu diri ni jolma do tu nahuma liangsa apresiaun ni Yesus Kristus iko marparbuehon ulau nadenggan nalidu do halak molo dihirim dapotan hati goran hangoluan hasonangan do pasu-pasu ibana alani na mangula ulaun nadenggan marhite podaon tau do asaringgas jala terampil jolmai mangula jala nani oloman gabe pilihan hamulateo ti debata dohok sumarihon na hurangan. Maripute podaon tatulak do diaka ulaun naso hinalomohon ni debata. Jala sasatia haposan dohok martanggung jawab mangulahon pati dohok hata ni debata. Ditik kinature dohok naso ture lumobi ditik kepangujunan isarani korupsi perjujian panakon, penyalahgunaan wewenang, perpangomoan namar torbaku, panggadis nama murahu, lau mangaruikun halak na asing. Ima sahatna atong rak mangirugu mahita di debata
lahu mangulahun patik nai. Ale Tuhan debata, saya pardubui mahami, mangulangon lambar tepatik ini. Amin. Mari dehita siat buku dan nomor 174 ayat 2 dot ayat 3. Patopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan dibata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hame di julum martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Sehasi maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhut na. Sasengguli maroha nami asamu baroha. Dohot pangalaho nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen. Tapi gema basa-basa ni dibata taringot Tuhan sesani dosa. Songono dohatan ni Tuhan Yesus. Nunga pola hupasisi akka pangulasim songono bun. Jala songon obun ma norop akka dosam. Semula mahol tuau. Ayaw do si paduaho. Hasanga pema di debatana di kicang. Amin.
Mari deh kita musai sambut kue dengan nomor para rasul bersada ayat 2 roti ayat 3. Hatani dibata turupuk epistel di mengguta sadarion, imana tersurat di pesalme 37 ayat sada dori ayat 10 sada tajahama masih kak soring. Seunang mamohop ate-ate mida akka parjahati, jala unang mangiburu ho mida akka siulaon hacukingon. Ai doras du nasida sabion songon duhut-duhut, jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhut-duhut. Saya marhaposan tu Jahoba maho jala ulahum nadinggan, ingaton matanoi jala raduti haburjuon. Jala halo mohon Jahoba, jadi leonon nama tuho pinangi doni roham. Pasahak madalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Jadi paulokon nama hati goranmu, songon hati uron, dot hati toron mi, songon tikos niari. Pasob buma Jahoba jala ibana paimaima, seunang mohok roham mida jolma namardobat dalanna mida bawa siulahon patege gete-gete. Oh tapi rimas jala tadi kon mohok-mohok, unang saya mohok kon tu roham, ailaho tu najah doi. Asi ai sai nasiap do sugut akka parjahati, alai sai natianon ni akka na mangokop na makaposi Jahoba do tanui sugut. Tokin nari dang disibe parjahati, jala ia ditikir moingananna dang bejupang. Alai sai natianon ni akka parlabohi do sugut tanui, jala hahirasonon na hinadea ni hadameon. Ido sahakna martudo akan temangun hatan dipata jalan piopsa. Amin. Marede hita sa buku edde nomor 357 ayat 1 tulu. Sorry.
Jong Mahal. Tahatidak ko maha persiaw tay songon nahi na tinadak ko ni dongata sa persiaw di sadok pertibion rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba hidung ama pergugu nasuhatu dosa natu mapalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuan si Maria nagabe-gabe satu di porbadia adorang soal Ido itu hatta nat tumal na bernit di pangumuan ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bana turu dung di tanam na mulak manguru di hari patuluhun nama naik tu surgo lahu hundul tu syamun di bata jahuba amanai perguguna suatu dosani di sini ibana mai masuk tuang mangu mihana na mangulu doa au porsea di tondi perbadia Jalan dong sadauria nabadia, uriha atau panjang Kristen akan nabadia, doh dia sesama dosa, doh dia hatai namando, mula mangulu sugut di daging halan mau mati, doh dia nguluan masuk sudah. Amin. Doh mau. Tapi gema ede puji-pujian sian paduan suara sektor saroha.
Bagaimana titing di huriata di minggu. Titing di huriata Minggu tanggal 27 Februari tahun 2024. Naparjolo goar ni minggu tasadarion ima minggu seksagesima do topik makkaholongi musuh. Salinai topik makkaholongi musuh. 2. Bonataon. Sadarian minggu tanggal 27 Februari tahun 2027 pukul 12 WIB di Patupado, Bonataon sektor Marsada, Maringanan, Aiter Sibis Park, Jalan TB Simatupang nomor 2 Cilandak, Pasar Minggu, Nadia Sutton ni keluarga, Insinyur Colbert Simangunsong, Inang Teti Boru Siregar, keluarga Pelli Butar-Butar, Inang Erida Boru Simanjuntak, keluarga Nyonya Elien Siombing Boru Panggabian, dohot keluarga Dr. Insinyur Hokma Lubataruan MT, Inang Renova Boru Tambunan, Nani Uluhon ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Tolu, pertanyaan sektor. Hari Rabu, tanggal 26 Februari tahun 2025, pukul 10 WIB, Maringanan di Serbaguna B, di Patupado, pertanyaan sektor Sauduran. Salinai pertanyaan sektor Sauduran. Nani asuton ni Nyonya Inang Onika Marpaung Boru Sitorus, Inang Tinur Sirait Boru Sitorus, keluarga Amang Sintua Binsar Situmorang, Inang Boru Sihite, dohot keluarga Amang calon Sintua Parlin Sirait, Inang Boru Dolo Saribu. Paupaton, Parheheon Sekolah Minggu. Hari Minggu tanggal 2 Maret tahun 2025, Ima Parheheon Sekolah Minggu HKBP Kebayoran Baru, Mardomu Tusi, di Patupanasida do sadarion lomba paduan suara antar sektor. Lomba paduan suara antar sektor. Palimahon pasahat pilihan. Sadarion minggu tanggal 27 Februari tahun 2025, pasahat peliat tujolo do hita tu sinode distrik Walu DKI Jakarta na di Patupa di hari Senin sahat tu tanggal hari Senin do Selasa tanggal 4 Maret tahun 2025. Maringanan Green Force Bogor, Mardomu Tusi, Tagas Sojamita, di Patupado, tolu kantong pelian, sada A, sada B, do 2. Paonopon, hari Kamis, tanggal 27 Februari tahun 2025, pukul 10 sahat pukul 10 tolu WIB, di Patupado pertanyaan punguan parhalado pensiun, dohot keluarga HKBP Kebayoran Baru, Maringanan di Serbaguna A, Pinangido, tusude parhalado nau pensiun, tusude parhalado nau pensiun, asa madohoti pertanyaan ini. Papi Tuhon, selamat ulang tahun hari hatu tubuh, dohot ulang tahun Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat ulang tahun di hari hatu tubuh, dohot selamat ulang tahun hari Parbagason. Tu sude ruas ni huria na tubuh
Manang Marbagas di tanggal 23 Februari saat tu tanggal 2 Maret. Saya tu hatama nama masu-masu. Molotu ngadong ruas ni huriata. Naso tarsurak dope guarna di titing na ulang tahun ni di Papua ma tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Pawaluhon akatiting naso jinahahon hobar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha songonima sah ni titing ni huriata di bagasan minggu sadarion taingo bema manang yakoni tujoloni tuhatta. Tapi gema muse de puji-pujian sian paduan suara Esther.
pasahat pilihan mahita tulu kantong buhut maret desa buku ede nomor 716 ayat sada. Di nama Sang
Dami ni debata na sumurung siyan saluhud na roha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata berita nauli di bagasan mingguta sa darion. Ima na tersurat di Evangelium si Matius. Bidu 5. Mamuka maisian ayat 30. Sahatu ayat 40 takasma tapai hutihu di bagasa rohata. Di begi hamudo hata namadok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon. Alayaw madok tu hamu unang alohamu na jahat. Moladong nama mastap hurum musiamun mi tare homma nakurum si habira. Molo adong nanaing mabain sidir tuho lau mabua ulusmu atena madohot baju-bajum di ibana. Molo adong manangise na manggugui ho madongani ibana sapal. Uloy may ibana 2. Lehon ma mangido tuho. Unak tudali nanang marsali tuho. Dibegahamudo hata na madok holong maroham di dongammi hosom ma ia di musum. Alayaw do madok tuhamu. Holong ma rohamu di musumuna. Tangi ako kamu ma akan paburu-buru hamu. Asa tunggabe anak nyamamuna na di banua gincangi hamu. Ai di pabicar do mataniari na tuaka parohana jahat naktu na bonar di parodo udan tu parohana tigor naktu na geduk. Ai moloholong rohamuna hola dia kana makaholongi hamu dia mau pamuna gari akasi jalobeo da songonido di bain. Dia maha surungan muna molodenggan hatamuna holat tu akadongan muna geria kasih pilih begu desongonido di bain ipe ikon sundenggad dorohamuna songon amamuna di banua gijang na sundenggani ido sahat. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus adong dopat dohan 1000 dongan mautiku alai sahalak do musu mbagudakku behadu tutu au cugari husuku kita bohado hola sahalak go musumuna hape sahalak pemusuhna ngabagudakku 1000 dongan mautiku tumbaul do tutu atusan alanido molo naing berengota turpuk taon sian jamita pangajarion ni Tuhan Yesus adong manang na pigahal na naing berengota na parjolo ima. Jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Apa yang go ihita nasubuhi dua te sehali 2 hari tapi jangan 3 kali. Molo tidak dadak huingot do adong gue dokon sitiap sakku nabi ate. Holadang itiup sakuna itu bu siap pudi bodo. Itu itiup sakuna. Jalan kesepakatan dui. Tole sitiup sakuna be inna. Molo sitiup sakuna itu ripukul siap pudi mana. Dang boy mangaloi, dang boy misalnya don di mana. Dang boy. Alai mulai di mana? Hutiup bo sakku kubasa pukul omba bolehna. Anggetong adong ba pelanggaran. Nah naik berengota itu hukum pembalasan.
Alai didok dison jangan membalas kejahatan puasa. Apalagi mau letak parawahan ayat 30 lui didok disi di begahamu do hata nama dok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipod mata ganti mata gigi ganti gigi. Inilah hukum yang sangat tua. Prinsip ini disebut dengan lex talionis, yaitu hukum-hukum yang kejam, ganas dan haus darah. Jala hukumon sudah dikenal sejak zaman Hammurabi, jauh sebelum perjanjian lama. Disi hukum pembalasan yang memang diterapkan di dalam kehidupan kita, dalam kehidupan masyarakat pada saat itu, dalam kehidupan masyarakat di dalam perjanjian lama, bahkan sampai di zaman Tuhan Yesus hukum itu masih berlaku. Alanido di bagasa turpukon, Yesus membawa pencerahan, pembaharuan tunasida daksoni benina. Molo didok disi alai au madok tuhamu unang alohamu na jahat. Mola dong nama mastap hurum mi hurum siamun mi tarihon na kabirang hinda. Pastap habirak siamun mi leo do habirang na muse. Baru lu doy naksoni. Ise mahita na ulusoni, molo palay pastap pita. Beh, ay nung yang kapodo. Mangaliay na may. Molo pala ho na pastap, ang goholak kata do pe. Dohonot ta, budo pera sipita ate. Alay molo ko na pastap, lalu tangan. Itu artinya harga dirinya sudah dijatuhkan. Allah tidak boleh dok di pastap dina siamumi tareho do habirangmu. Bah, nabi noto be. Gari suami istri mulu berbeda, nak pe ulu mangguga-uga kan? Baik mak, enggak. Baik, melebarani kau indah kan? Ayo lu soni kan itu. Bikinlah, kalau berani kau indah. Nak sesongoni ina, ngai picak kan? Ngai dok di mana? Jangan kayak gitu. Kenapa kau pasti? Apa rupanya? Inam saya kan? Kenapa rupanya? Pasta benar, pasta mah inam saya kan? Hutujang udah batujang mah inam saya kan? Alam bahabe kan? Lam riti be kan? Hidup benar saya ulu terjadi do kekerasan dalam rumah tangga. Ala saya dilusa-lusi, merasa menantang terus kan? HP didokon, boleh pastap. Siamut tareho do habira. Padahal itu mangaleai dui. Alai molo pala do habira ngaunin na. Berarti dia harus sebenarnya membayar 2 kali lipat. Ai molo hukum nama mastap nasongoni didok disi. Menampar gigi pipi kanan. Berarti dia harus bisa membayar denda. Bahkan memotong telinga daripada si pelanggar itu. Alai molo pala do pipi kiri dengan punggung tangannya didok disi. Dia berarti harus membayar 2 kali lipat. Tareho ninna. Songoni dohot molo di ayat namangihu didok disi. Molo adong nama buat ulosmu leho do baju-baju. Moleh hati Indonesia meminta bajumu, berikan juga jubahmu. Ai molo pala ibuat baju-baju, dangna molo adong 2 baju-baju leho sada tuna pogos dangi. Alai molo dibuat baju-baju, ala patani suruh buka. Bukankah itu mempermalukan? Alai mulai buat baju-baju, suruh buka pakaianmu.
Dan holan pelindung kulit, tetapi itu juga adalah jati diri. Alai Tuhan Yesus madok lehot dohot jubahmu. Jubah. Balau sido pakaian ni bana dohot di musim dingin. Nagabi dohot do isalimun na, dohot do gobarnai. Alai bolo pala dohot do gobarn. Leon ina. Nah, luar biasa pengajarian ni Tuhan Yesus sih. Gari baju-baju ta. Berarti kan ini yang diberga diri tabe. Hola baju-baju ta di pangido. Dalam arti bukan mola dong dua baju-baju mleo sada tuna fokus lagi. Baju-baju nata pakai do. Ipangido. Berarti apa? Pemaksaan, perampokan, mempermalukan. Aleleo dohot jubahmu. Yang memang itulah kehidupanmu yang melindungi engkau. Mau lo kerja paksa muse. Mau lo diajak ke berdalan sapal. Bah, dong ani 2 pal. Holan ni pagi depe sapal. Ialah ikon dengan sukarela, dengan sukacita. Uluan muse sapal nai tabay. Lapatan na neng beringota pangajarion ni Tuhan Yesus on ima. Kamu harus lebih memiliki nilai lebih, nilai plus. Harus berbeda daripada kehidupan mereka itu. Iko sumurunggo, iko nasinggo, iko berbeda dok. Ang busede pe 22 on. Anggon ulalahi tapi keberatan may sonate. Lehon na mangido tuho. Unak tudali na mersali tuho innate. Wado, lehon na mangido. Na mersali. Palagi mersali, 3% kan itu. Ang keberbero kadang adong ite. Alay piga-piga, huria na huhubasi. Bodo sada-sada huria ilaw sido sudi akaporpesina. Ngahya, cerita di hita, sada huria, ngarok kya garida tay. Buwi marminggu si, tolerado masyarakat sekitari. Alay-ala ni peneson, pertagi na sukseson, aku isi penes di dokon, dang aisen nate, pertagi na sukses. Ala memang nasida memaksa, ujungnya gabi itu tutup nasida ma gerijai. Bahasa tutup pemuin na, anggo hami huboto hami, akahalak karisteni, parholong niro hadui kasih do nasida. Sudia kaparholong niro hadin di mana? Alayak kadaro tu garizaon akasiocok mudaro sudion di mana? Alani dang boy lo sonami alay rotu sonin. Ida bando tutup pamin. Akalita darat do sudion ini. HP molison ba? Para jami tahun tu tunai sih bah habing ulu nami amang itu ina maron dah hado balat sumu baron nami itu ina maron kan? Besi dia doa itu sentralisasi namun saya kan? Aidung ulu nami. Morirot di si. Molong marsali. Lak tu dali. Leonin. Apa itau pe tu keluarga pe na marsali. Atau mabay nak strategi na bigan. Ay madayda. Anggau lagi kesulitan dunaing. Lagi dangaro ngapala dangaro kepek kunain ne mana. Alay mo luaha, boy do anggo do ngaku, bodo patudu tuho inna. Hape asa tonggo berdalan argoni kan, pare tongan ni kan. Ngoda siya di mana ya, nang binotan noni inna. Huriya na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, Tuhan Yesus mengajari itu nasida satu pengajaran yang sangat berbeda daripada adat kebiasaan mereka. Nah salilingop berlaku di tonga-tonga di masyarakat nasida. Alani sada pengajarian na luar biasa yang sangat berbeda daripada apa yang mereka lakukan, ikuti dan yakini selama ini. Bahkan
Na paduaw nang beringot tamarite tupuk tao di dok ko Tuhan Yesus tu nasida. Alayaw madok Tuhamu. Holong marohamu di musumuna. Tangi ako kamu ma akan apa buru-buru hamu. Holong marohamu na di musumuna. Tangi ako kamu ma napa buru-buru hamu. Holong marohamuna di musumuna. Tangi ako kamu ma napa buru-buru hamu. Para ba ini? Buru hamu makaholongi musuh kasi hunda juru hamu iba ini. Kan? Lep tangi ako no to musay. Molo bahasa naik disumpahi do ite. Datungi tangi ako ni kan? Tapi Yesus mengadakan pengajaran yang berbeda. Alani naing dorot tai sedo horwa musuh. Isedo musuh na idok na dison. Molo Tuhan Yesus madok haholongi ma musuhmu agapao. Agapao. Inilah kalimat perintah imperatif. Kalimat perintah yang harus dilaksanakan. Kalau tidak dilaksanakan berarti dosa. Jadi keharusan. Kasihilah musuhmu. Molo sodilahokoi berdosa. Itu benar perintah nih. Karena itu pergilah, itu perintah. Mintalah, carilah. Itu perintah yang harus dilakukan. Kalau tidak Anda berdosa. Siani tabering bahwa kasihilah musuhmu, agapao. Perintah yang harus dilakukan. Jika tidak, maka Anda berdosa. Isedo musunedokna. Adong ma tolu musunedokna. Di hata Yunani didokon ex Troi. Yang pertama dikatakan di situ hated atau orang yang benci kepada kita. Imam Musi. Orang yang benci kepada kita. Bodo taboto. Isedo number suguni roh hatu kita. Ay bodo sa pungwak kita. Bodo sa darisak kita. Bodo sa keluarga kita. Alay belum tentu. Kan bodo suguro hanatu kita. Ay bodo na ramu sa pungwak munay. Sa pungwak kur munaw sudi marlo meniro hatu hamu. Belum tentu. Sa sektor munay lomo marlo meniro hatu hamu. Geri tu panditamu. Aw panditamu detuk sudi hamu marlo meniro hatu hamu. Kadak sudi kan? Alanido, baru tutudak taboto. Ayang go taboto, sogoro hanya tiba dak polawai. Alay molo so taboto do. Sedia mabotoni. Ay molo makatai hita. Ito say disaluk-saluhi siya beriban. Molo misalnya makatai maok panitia, adong kegiatan. Ay madah. Jadi haduan ulau tahun sorong babay nota ningon. Toro mana? Daksong ni songon do inna. Rosek si konsumsi daw. Anggo hita doan nasi kotak go bay nota inna. Daw. Pansmana do bay nota inna. Idok muse ay daw wala bakso mataway na saan. Daw. Nasi uduk mataway inna. Sadok manangahan idok ito say ipando imana lona. Asa tumat say suguro ima. Aso naksaud na di baga sarohay. Hape sa punguad na iba. Jonok goro tiba. Alay manangahan ido. Seto say. Iba di mana? Alo-alona. Bohama sa sudat. Bohama asagaw. Ayang goholan naing asa digado dak polaway. Alay memang sangaja ni mana holan kon naing manigay do. Ulo do. Soni nang diaka. Punguan. Manangahay dok. Ito say. Imana. Ito say mana? Ito say asing musik kan?
Duk tahun narunai misalnya di dokon, atau le toy nasi uduk bata baso di amatan tiki, dangbe nasi kota ko benoten non di muse kan? Ni huton ne mana muse, haduan ne muse, daung ina itu main mana? Nasi ko se doni. Wa masa seju roha. Iman dokon na perjolo dengan musuh. Hated. Napadua di di si isema musuh de non ima hostile. Bahwa dia selalu melawan kita karena sirik, karena benci dengan kita, tidak suka dengan kita. Jadi ada rasa sirik. Bambolun ko sirik, nangnya benotobi. Sudah nama nataula dakasya isi, dakasya. Tuk songo na dengan nataula ijoloni. Bama sirik, mula tapatak. Siki rohana mengidahita. Siki. Jadi saya honda salah sudah kada tahu dah di mana. Bayangkan kalau kamu mengerjakan sesuatu serba salah. Ayo lu dokan nekator songoni ala dang lobo hari bosna. Saya sudah kerjakan dulu ini, enggak benar ini nah. Bagusi dulu, perbaiki dulu ini. Basi lu mas stres akab nopo saya dangi. Ah udah bodoh amat ini nah, mangalom memang kan. Saya sudah na dulu na kasih ya, dang dinggan, dang na, perbaiki dulu na. So ni dok mahasiswa atau dosen na kan, awang dosen kiler na kan. Saya sudah, dang na, HP saya cahai mana dope, bagusi dulu ni, HP saya cahai mana dope ya te. Ay, HP dung, ya ada so ni binoto, na saya cahai dosen ni dope kan. Ay, dia maharwasi patore ko bapak ningon. Iko sono ni mana? Nggak hubay ni niku. Oh ido ini mana? Bah, berarti nang ijahok kape. Na idok ngayon nakuha maka. Alaya sa, ala sibu imana serba sibu to. Perbaiki dulu, bagus itu ni mana? Itu saya hai core itu semua. Apalagi suguh hana mengidahita kan? Nyalo musai mana kan? Napatuluho didok di si baru pe etros. Benci itu ada orang yang mendatangkan hidup kita susah. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Ima dengan etroso. Susah melihat orang senang. Lasohata bahagia hita sungguh rohana. Marulup-ulup todi tajuk rohana. Ate. Bahagia hita sungguh rohana. Mekelek-kel hita sungguh rohana. Kan? Ada. Susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Biarko kamu mah. Songo dia mahita mangadu piak kacul mana songono. Aito pastapo di mana soboton. Bahasa di hari itu pastapo nanti. Bapak ini ngolah ni berbeda mucung misalnya. Masih lusa-lusa kan. Tetapi sengaja selalu aja. Ino nak Tuhan Yesus salah ni po ado kita mangado pinasongoni. Idok Tuhan ta Yesus anggo ibadah bo ameno dak pa Mateo ni. Haolong ibadah pangalaho na ido. Nang ko si bau-bau. Anggo mana? Tonggo na hinaholongan ni debatai. Ay rap di pabicar debatado mata ni hari tu si. Tuna burju do tuna solo burju. Naringgas batang yang do na soboto batang yang. Naringgas bar minggu do na soyan bar minggu. Rap ileo debatado. Ay nang buedo no tahola tuha kabibi maju Tuhan leon. Pasu-pasu ningon. Nanti. Ngutiki i kampus i bolu masih ejek-ejekan doa kagirja nasing kan. Pasu-pasu mahuriam HKBP. Dang pola dohot GKPI. Ningon dito. Sebentar. Bama, angguin apa si ledek-ledek kan? Pasu-pasu mahuriam HKBP, dang pola dohot, nang HKI, ningon muse. Lapatanda, Tuhan sama memberkati semuanya, siapapun dia. Orang yang baik dan yang orang jahat. Yang
aktif di gereja dengan yang sama sekali tidak ada aktivitasnya. Tuhan sama memberikan. Tuakan aporsea, doh tuakan asoporsea. Ala di badonot sama Tuhan. Ay basar dikak ko, so ni berjuku. Tuho, so ni maringgas sumar minggu. Sudah hutangnya ko do. Habi saya songono susah ngoluk ku benomu. Iya tuk sohyado huberi botambar tangia tuk sohyado mar minggu. Pangalahun yo pe sohyasu man. Wasa lembar do har ngolunion. Bodoh ta songoni. Boleh Tuhan ni lomokku, boleh naro nemu. Lomokku, anak ko kudo tongi nak petakangin nate. Si patay tanak ko tanat takangi. Bodoh unggo dah pikirat tu si kan. Sehiran lembar dikak kita tu si wabe non anggon da burju-burjon. Hola nele anon bodoh mangat tu sion. Ala yang gon ala takang gon. Batoy ma pinaululuan ma unang apala sa iguturo ibana gabi susah pikiran di ben gabi sa paululuy do si patan natakang ikat baru song di dohamu mo letau takang dana hiulu do gabi sa ni sulbu rohani ni pangkat-angkati do aka pinaululuan di mana kan artinya Tuhan dialah pemilik semuanya. Alanido na patulog di dokon, mengasihi musuh, membuat hidupmu berbeda. Ido dirok di ayat na perpudi. Ipe ikon sundeng gandoro hamuna, songona mamuna na di banua gijangi na sundeng gani. Hendaklah engkau sempurna, sebagaimana Bapamu yang sempurna. Sundenggan, nunga denggan. Alay ang gope di atas sila denggani. Nunga burju, alay ko bodo pe uburju siya ni. Nga denggan, ikon sundenggan, supaya sempurna. Kehidupan kita juga tidak pernah puas. Dan kita terus bagaimana supaya terus dan lebih dan lebih dan lebih dan lebih. Dadaholan di sinamot, dadaholan di ngolu si ganupari. Alay doon di haporsiaw, supaya terus bertumbuh. Jala ido reformasi ni Martin Luther. Hari ini harus lebih baik dari kemarin. Besok harus lebih baik daripada hari ini. Terus supaya lebih baik dan lebih baik dan lebih baik. Ala memang ngolu tahun sibuk dohok muda. Bodoh hita terpengaruh. Tonggo badabu tu bagasan dosa. Ala ni didok di si mengasihi orang yang mengasihi engkau apa upamu. Ay molo dihaholongi ho na makaholongi ho. Ahau pam. Ape ihita haim hadokan holong mangalap holong dokan. Ada taipe soni dokan leo diau u leo duho. Hu udako di pestaku alani bolo bar pesta ho haduan ikon udang omudau. Ai bolo so di udako au itong dono kudo. Holako mangalang jagal libur tete dang ipa boho tu au ito rin na dokan. Ito manarita dokan. Ayaw tiki marpesta hudang ho. Basa ho marpesta dengan hudak ko. Jala ido sabutullah molo taparohahon. Basa ulo jolma berbeda ala ni holi-holi perjampar ni ala Batak. Karena memang dia mengerti filosofinya. Ay molo majalo jabbar imana. Siap tulanga isurat di. Siap buruna, siap hula-hulana isurat di nakpe holi-holi. Ommati kita jalo jabber sianon. Ommata jalo jabber sianon. Ommata jalo jabber sianon. Molo naing molo ram polo bisurati do kan. Seni sema akka narawam polo pon inda do kan. Ayu tanggi hadu agararon de muse inda kan. Dulu pun seperti itu. Nak pesa tanggo jagali. Karena di situ harga dirinya, di situ eksistensinya. Ala ni redokon Tuhan Yesus pada ide ada eksistensi. Aha mau paham. Ai si jalo beo pesonido, par jahat pesonido. Aha do bedam do tak kahalahi. Aha do bedata. Aku saru pada roh kita sudah itu tu. Akan sohya merminggu doh naringkas merminggu bah malapatan ni. Na doh di punguan punguakur doh naso di punguakur bah malapatan ni. Nauk pandita do naso pandita halapatan ni. Anggo tonggo sarupa.
Alanido dido ikonsung denggan. Songon amamuna na di banua gijangi. Alanido huria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Topik minggu ta ima makahologi musuh. Molo makahologi dongat do isipe buido. Bahasa prema pe molo bahasa na julak kasubiri terminali molo nang manari ki mana dak kariju mana anggo mangan na sigaret na ipare dia kadongan na ido amat de mana sih. Persoalan na dijabu na dipudinai anak konna boado. Anggo urusan ni imana mai ala yang go imana do mangan dui. Dak kurangan ni mari sakbi. Berak minum tua ge. Alai molo misalla hala hiboy mabasoni ya hita boado. Panitia jubileum isiro mlau mabay ni hita do tokan hala nasing go haraponota boidei mangido pangurupio ala yang go dasorna intina bahita do da ngai gadis jabu na di jalan damai totu tu dia mabay ta paditata ko bangon tra bahita jo isela mangon tra ki bahita isi para di hujab lipat di tay bahita edang bay hita lao tu huria nasig urupi hamu jo hami bah neng babang hujab lipat di namin kebayoran baru lagi dono ta hari gini kebayoran baru gak ada rumahnya lagi dono ta alanido sedangkan yang lain-lain sada bisa apalagi kita apa bedanya kita dengan mereka ikon berbeda. Anak-anak Tuhan harus tampil beda melalui sikap, melalui perilaku, dan melalui kehidupan kita sehari-hari. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat melalui Tuhan di pasar rohanami tuho, didenggan di basam doa sidi roham. Di pakulingi rohami marhiti-hiti hatam. Asa margugu hami, lau makaholongi musunami. Huboto hami do, dang murai, alo tuhanami, ala dihadirin nami hukum pembalasan. Alai diajari ho hami nuain, asabui hami berubah dan berbeda, sian akan asingai. Saya rupi ajari jala parohai mahami. Asa tahu hami mangulahon naho Bartolomane roham. Pasu-pasu saluhut turiamon, pasu-pasu ganu rumah tangga, pasu-pasu kaulau do usaha nami, pasu-pasu akan akun nami. Akan nampak sahid leona Muhammadumon nagali perguguamu na marukil lampak si tao na puli jala pasada hami di bagasa kolong mariti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami amin. Tapuji matuhata marid dehita sian nomor 470 sada mulai sian ayat sada laos tapasaha mapiliata mendukung kegiatan di distrik. Yesus,
nyakema piliata martangiang bahita. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulutos. Upasata mi masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutus di julub. Pasu-pasu may jala ramote asaw para siya kami pilihan. Pati muluhog karajawam mo di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibyo. Buhay marohanami marhiti-hiti tondib. Asalam tandahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi toniro di pamaton. Osadot dodoki rodi solu arlatu upasahan ituhon nasut Aliyaman namin na di banua gijang, sa pinarbadia magwarmo, sa iro maharazon mo, sa isaud malaw maniroham di mo na tungaut songon na di banua gijang. Leon na tuhami sa daron hanguluan siya pari. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosan di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugiho tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho. Baham di bagasan dami, jalo hamu mapaso-paso siya tuhata. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana marni daho. Sai di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasahor hombadamena tutondim.